Так, ломайте ему руки, у него заломаны руки, поломаны пальцы. Да вы полиция! Konflik yang masih terus berlangsung antara Rusia dan Ukraina menimbulkan banyak masalah baru, khususnya bagi kubu Ukraina. Berkurangnya tempat berlindung, peralatan militer, dan personil menjadi perhatian khusus bagi para petinggi di Ukraina. Kabar tentang semakin berkurangnya tentara Ukraina terus terdengar. Menyadari peran prajurit sangat penting, di Kiev terjadi penangkapan sukarelawan secara paksa. Ini bukan kali pertama terjadi, mobilisasi paksa di jalan-jalan kota sudah seringkali terjadi. Tampak dalam rekaman, salah seorang pria diangkut ke dalam mobil tentara tersebut lalu dibawa menuju tempat berperang. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Так, ломайте ему руки, у него заломаны руки, поломаны пальцы. Да вы полиция! Что вы делаете? Покажите протокол задержания. А чего вы его тут вываливаете? Чего вы его сразу не забрали для выяснений? Чего у него лицо разбитое? Как надо падать, чтобы голову разбить? Вы что? Ну, ребята! Вообще, что происходит? А что вы лицо закрываете? Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.